Witam! Chciałam Wam przedstawić iRobota Roomba 615. Odkurzacz kupiliśmy pół roku temu przy okazji przeprowadzki do naszego nowego domu. Wybraliśmy firmę iRobot, ponieważ cieszy się ona bardzo dobrymi opiniami. Mamy dużą powierzchnię do sprzątania. Wystarczy włączyć odkurzacz w ten sposób, a odkurzacz bardzo sprawnie wszystko czyści. Kiedy odkurzacz odkurzam, ja mogę wykorzystać ten czas na gotowanie albo na zabawę z dziećmi. Również jego sprzątanie jest bardzo proste. Wystarczy podnieść, wziąć pojemnik tak jak tutaj, wysypać do kosza i to wszystko. Odkąd mamy odkurzacz Roomba, mamy codziennie w domu czyste podłogi.